Sentru Nasionál Chega realiza konferénsia sientífika kona-ba deskoloniza istória no reflesaun koñesimentu produsaun istória Timor-Leste. Konferénsia Nasionál Sientífika kona-ba deskoloniza istória ne'e realiza iha salaun Sentru Nasionál Chega Dili, segunda-feira, loron 24 fulan Outubru, tinan 2022. Tuir Diretór Ezekutivu SENSE, Hugo Fernandes hateten, semináriu sientífiku ida-ne'e programa regulár no nu'udar parte ida husi atividade governu. Semináriu sientífiku ne'e programa regulár, atividade regulár SENSE nian, hodi ezersísiu halo implementasaun ba mandatu SENSE nian, no mós nu'udar parte ida husi programa governu nian, ne'ebé mak rai mai SENSE, oinsá maka organiza ezibisaun, konferénsia no semináriu sira kona-ba istória Timor. Semináriu ida ohin ho objetivu rua. Primeiru, oinsá maka ita Timor komesa inisiativa sira prodús ita-nia istória. Prodús istória ne'e signifika halo peskiza, hakerek i halo publikasaun sira kona-ba ita-nia istória rasik. I liuliu husi ema Timor rasik. Semináriu ida-ne'e hala'o durante loron rua, hahú husi loron 24 to'o loron 25. Reportajen Celeste de Jesus, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.